Таво Россети Северо-Запад инвестируйтас Комиӧ 2 миллиард шайт. Та сьӧм вылӧ дзоньталасны 190 километр кузьта би проводъяс, трансформаторъяс, весаласны сюръяяс улын разсялӧм вырысь. Та удж отсалас могмӧдны прамӧйджык биӧн 52 бурдӧдчанін, на пиын 34 ФАП. Уже обеспечили четыре ФАПа и инвестиционную больницу в Воркуте. Могмӧдім нин биӧн нёль ФАП да больнича Воркутаын. Йитам би дорӧ ДРКБ-лысь выль стрӧйба. Могмӧдам сідзжӧ бур биӧн Чилимдін да Визинса бурдӧдчанінъяс. Артём Пидник тӧдчӧдіс, мый став уджсӧ вӧчасны ас кадӧ да колана ног. Владимир Уйба чолӧмаліс вермӧмӧн сьӧкыд атлетика кузя Россияса чемпион Виктория Орловаӧс. Ордйысьӧм муніс юнь шӧрын Новый Уренгойын. Любая победа, она очень важна и для страны, особенно сегодня, когда нас пытаются сделать изгоями, никуда не пускают. Вот это очень важно. Мы показывали, они же всё равно отслеживают, смотрят и понимают, что у нас никуда спорт не девался. Виктория Орловалы 22 арӧс. Сылӧн кудйын эм нин Россияса чемпионатъясын босьтлӧм ыргӧн да эзысь медальяс. Талун кежлӧ чемпион велӧдчӧ Москваса физкультура академияын. Не пойдут ребята в спорт, если не будет на кого равняться. То есть будет чемпион, будет подражание, кому подражать. Ребята идут всё равно, тянутся всегда за чемпионами, за сильными. Поэтому очень важно, что у нас есть своя чемпионка. И это точно совершенно будет стимулом для тех, кто сегодня ещё только начинает. Республикаса юралысь премияліс чемпионӧс да аттьӧаліс. А нӧшта шуис бур кывъяс сылӧн тренерыслы бур уджысь. Владимир Уйба тӧдчӧдіс, мый спортшколаясӧ ветлысь том спортсменъяс сетӧны бур пример том йӧзлы. Республикаын сиктса администрациясӧ Россельхознадзорсянь воис тшӧктӧм ёнмӧдны тыш азьгумкӧд. Комиын тайӧ скӧр быдмӧгыс ёна паськалӧма 10 муниципалитетын. Сыктывкарын тайӧ удж кыссяс июль помӧдз. Общая площадь, попадающая под обработку в этом году, составляет 679 968 квадратных метров. Став муыс, кӧні кутас мунны удж, 80 миллион квадратнӧй метр. Джынсӧ ытшкасны. Карса инъяс, кӧні босьтчасны тышкасьны азьгумкӧд, тайӧ Орбита, Лесозавод, Кочмӧнчит, Улыс Чов да мукӧд. Ставнас 125 мутор. Веськӧдлысьяс местаяс вылын шуӧны, мый татшӧм ыджыд уджлы колӧ республикасянь торъя отсӧг. Сытӧг налӧн вын оз тырмы. Комиын колӧны бурдӧдысьяс. Татшӧм юӧр йӧзӧдісны hh.ru сайтын. Талун кежлӧ сэні 300 вакансия. Но быд вакансия кузя шыӧдчӧ сӧмын ӧти морт. Медуна специалист вӧзйысьӧны психолог удж вылӧ. Матӧ 30 морт. Сенатор Айрат Гибатдинов вӧзйӧма пекнича лунсӧ вӧчны дженьыдӧн. Тайӧ, чайтӧн, отсалас кӧсйӧмӧн ветлыны удж вылӧ да оз сет мудзны уджалан вежон пом кежлӧ. Водзынджык уна удж сетысь вӧзйисны вуджны нёльлунъя удж вылӧ. Уджалысьяс этшаджык кутасны мудзны. Ас бердын колясны дзоньвидзалун да бурджыка кутасны уджавны. 81 прӧчент удж сетысь сӧгласӧсь уберитны вит уджалан лунсӧ. Но мӧд-кӧ, нёль лун уджалігӧн дзольмас и удж доныс. Со мый та йылысь мӧвпалӧны Сыктывкарын олысьяс. По-моему, отличная новость, особенно в летний период, когда солнечно и жарко. Хочется больше находиться на улице. Пять рабочих дней уже установлено, это нормально, все работают, два выходных достаточно. Что делать с тремя выходными? Особенно зимой. Пятидневку, потому что, ну, мне удобнее по 8 часов работать, чем 12. А вы знаете, у меня есть швея, которая работает как раз по графику 4 через 3. И мне кажется, что она большая молодец. Расскажите, в чём плюсы? А в чём плюсы? Во-первых, она успевает жить, а во-вторых, планирует своё время очень правильно. Ну и опять же, кому нужно, они всё успеют. Я думаю, надо работать. Чем больше мы будем работать, тем больше мы и вырвемся вперёд в наше тяжёлое время. Ни четырёх, ни шести не надо вводить, потому что все люди привыкли так работать, к этому режиму. Изменение режима тоже ведёт к неким последствиям, ну, даже физиологическим и так далее. Водзынджык Россияса удж да социальнӧй защиталӧн министр шуис, мый нёльлунъя уджсӧ позьӧ вӧчны удж сетыськӧд сёрнитчӧмӧн. Дона сійӧ кадыс, кор гӧгӧрвоан, мый верстьӧ да том йӧз костын йитӧдыс оз ор, гижис Сыктывкарлӧн мэр Владимир Голдин ас телеграм-каналын. Сёрниыс мунӧ Сыктывкарлӧн воддза веськӧдлысь Александр Михайлович Окатовкӧд паныдасьлӧм йылысь. Сійӧ тӧдчӧдіс, мый Сыктывкар мунӧ водзӧ. Бурмӧны территорияяс, торйӧн Мичуринскӧй парк. Быдмӧны дзонь микрорайонъяс. Сёрниыс муніс ёртасян обстановкаӧн. Дзоньвидзалун да кузь нэм тіянлы, Александр Михайлович, гижис фотояс улӧ Владимир Голдин. 25 миллионысь унджык шайт сетасны Эжваын школаса сквер бурмӧдӧм вылӧ. Та йылысь висьталіс Комилӧн юралысь. Пӧрадоксӧ тані мӧдӧны вӧчны юралыськӧд ӧти партияӧ пырысьяс. Сьӧмсӧ сетасны соцпартнёрство серти. Ӧнія кадӧ скверын сӧмын петшӧр, важ пуяс да вужъяс. Этим парком мы уже занимаемся больше 10 лет, то есть мы выходим с ребятами. Та паркнас ми вӧдитчам нин 10 воысь унджык. Быд во идрасям, мичмӧдам. И сы вӧсна сійӧ сэтшӧм лӧсьыд. Идрасьӧм бӧрын сэтчӧ локтӧны челядь да ворсӧны бетоннӧй подувъяс вылын. Ставнас бурмӧдасны 5000 квадратнӧй метр. Тані лоасны спортивнӧй площадка, качаян, шойччан места, подӧн ветлан, туйяс да би. Там действительно требовалась серьёзная работа. Сэні збыльысь коліс ыджыд удж, и вермам кӧ бурмӧдны парксӧ Эжвалӧн юбилей кежлӧ, та лоас зэв бур козин. Ми аддзам, мый юбилей кежлӧ уна мый вӧчӧны, и та лоас содтана бур козинӧн. Талун кежлӧ Эжваын кӧкъямыс шойччан места: скверъяс, паркъяс, челядьлы инъяс. Пӧрадоксӧ тані кутӧны асьныс олысьяс. Волонтёръяс пыр отсалӧны тайӧ вӧчны Эжваса уличаяс вылын. Чайтӧны, мый выль сквер воас йӧзлы сьӧлӧм вылас. Став уджсӧ кӧсйӧны эштӧдны таво. Куратов нима литературнӧй музейын вӧлі заслуженнӧй культура уджалысь, Коми Республикаса народнӧй поэт Надежда Мирошниченколӧн юбилейлы сиӧм гаж. Тӧрыт сылы тырис 80 арӧс. Поэтлысь творчество радейтысьяс кывзісны гижӧдъяс да олӧм йылысь висьталӧм. Надежда Александровна — кывбур сборникъяслӧн автор. Сылысь гижӧдъяссӧ лэдзӧмаӧсь Россия пасьтала быдсикас журналъясын. Сетлісны уна литературнӧй награда. На пиын медводдза да мӧдӧд степеня «За заслуги перед Отечеством» орден. Коми медводдзаяс лыдын. Спортивнӧй туризм кузя Россияса кубок вылӧ миян команда босьтіс ыргӧн медаль. Спортсменъяс вермасисны каяк да катамаранъясӧн. Вермасьны ковмис ас костаныс кындзи поводдякӧд да ыджыд вакӧд. Миянӧс ордйисны спортсменъяс Красноярскӧй крайысь, а медводдзаӧн лоис Пермса сборнӧй. Велавны кужысьяссянь. «Орлёнок» челядьлы бурдӧдчан лагерын «Новая генерация» футбол клубысь медшӧр ворсысьяс нуӧдісны мастер-класс. Александр Семуков, Кирилл Шишов да Роман Иванин велӧдісны челядьӧс мачӧн вӧдитчӧмӧн. Челядь нималана йӧз дырйи зілисны ворсны бура.